My brother, my sister, God bless you for today wey God don carry us see. I bin wan tell you something so that you go understand wetin we dey do for this we channel. This we channel, make we talk am as Bible dey talk am. Na the channel wey be say we wan take look inside wetin Baba God talk for this im book wey dem dey call the Bible. You see, e get thing wey dey happen for this we life wey, because we no understand wetin God don arrange for us, we go just dey lose guard, dey do anyhow anyhow. Meanwhile, the God wey carry the life give us don get something wey he wan make we understand. But because we no go gree sit down one place, the thing dem dey affect us. So for this we channel, we wan look am, we wan sit down, look am twele twele as Bible talk am, make we see how the thing carry affect us for we life, so that we no go enter wuruwuru one chance experience, because that one no be the plan of Baba God for our life. For example, for the book wey dem dey call Jeremiah 29:11, e say, "I know," Baba God dey say, "I know the thing wey I dey think for you, the thing wey im package for we." E say e get plan for we life. If Baba God get plan for we life, my brother, my sister, if Baba God get plan for your life, no be say e for good make you arrange go know wetin Baba God package for your life? Na all these things na we want to dey look. Everywhere dey hot, everywhere dey red. People dey vex. People dey throway things anyhow. But wetin Baba God get for us? Shey im care for us? Na wetin we go dey look inside this we ogbonge channel wey we don open so, so that we go carry am dey encourage we sef, so that we go equally carry am dey know wetin Baba God want for us, so that we go dey waka twele twele, waka twele twele, so that things go dey sama for our side as God don plan am, as God don arrange am. So this one, we go dey look inside we Bible, we go dey write am down, we go dey look inside we Bible, we go dey talk to ourselves. But for we this we ogbonge language wey be Pidgin. Na so. So na so we go dey do am, my brother. That's why I say make I come out, come tell us first. Because this thing, everybody need am. Everybody need help. Everybody need help. Help from Baba God. Because when the thing don hot, when the thing don change for person, ah, na only Baba God go fit run am for we o. My brother, make you like, make you subscribe, make you join this we channel. Because very soon, we go put something wey we know say e go better for we all. Make God help us. May God bless you today. In Jesus' name we don carry pray. Amen.